UNdunankulu wase Eastern Cape uOscar Mabuyane uthi ukusebenzisana kaHulumeni yikona okuzoqeda inkohlakalo. Ubekhuluma ngesikhathi kuvulwa ibhohwe endaweni yase Cobosi eduze kwase Ngcobo. Uhulumeni wakulesasifundazwe ugxekwe kakhulu kulandela ukugwiliza kwabafundi abahlanu ngesikhathi bezama ukudlula ebhohweni eduze kwesikole ngase Matatiele. Intatheli SABC uAthula Joka ukhulume noNdunankulu. Namhlanje sisengcobo eKobongo village nalapho umphathiswa wezendlela kwakunye nenkulumbuso nenkulubaphathiswa ephondweni utata uOscar Mabuyane balapha ukuzokunikezela ngebhohwe ukuzama ukujamelana nemingeni ethi ijamelana nabantu basezilalini nalapho abantwana bathi batshone ezibhohweni bezama ukunqumla nalapho ke bazothi bajonge nomba worhwaphilizo apho ukuthi indlela xa ikhutshiwe imali yokuzenza ziye zingakwazi ukwenzeka kodwa ke sinayo inkulubaphathiswa ezosicacisela kakhulu ngalomba kulubaphathiswa kasicalele nje ngemini namhlanje nijonge ukuthini yaye nezaba qondisa njani izigwegwe abantu abamoshayo ngokusebenzisana singohulumeni sonke kule new delivery model a district development model national comes in. Minister said napha kwi cabinet likhutla into kokuba ba plan ukuba bathi roll out 400 bridges in the country kulonyaka mali. So xa sibona lonto sibona ithuba loba sinezicelo nezi challenges apha eprovince zininzi zelali ezingakwazi uwela imilambo kubheka kwi clinics isibhedlele nelali ezingakwazi ukuconnecta nezikolo sadeza bridges bridges mazisincede zisiconnectise nezikolo neclinic but at the same time sinqandelwe kulento into okwenza netender necorruption kuend up ibridge ingenziwanga because kuliwa ngetender. Ngulubaphathiswa inxa ixesha malibulele kakhulu ngexesha lapha ngulubaphathiswa yephondo utata uOscar Mabuyane esithi ukusebenza ngoqhukwana kaHulumeni kubalekile kakhulu ukuzama ukulwa nomngeni wabantu abathi barhuphilize imali zikaHulumeni esithi leyo indlela abajongene ukuzama ukusombulula lo mngeni lowo ukucala lami uAthula Joka nenisebenza naye uGxaba uMcwenga Cobosi masibuyele kuni.